Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte peynir yiyeceğiz. Nasıl bir peynir bu? Şöyle top gibi bir peynir. Tabii ki de hayır arkadaşlar. Sizce içinde ne var? Ben çoğunuzun tahmin edebileceğini biliyorum. Tabii ki de slime. Aslında bu slime değil. Şeyden çıktı bu. Nedir onun adı? Ay unuttum söyleyemiyorum. Stres topunun içinden çıktı. Ben buna tıraş köpüğü kattım. Krem kattım. Bebek şampuanı kattım. Bir şeyler kattım. Rengini zaten ben yapmıştım bu şekilde. Normalde çıktığında böyle bir sarımsı bir şeydi ama ben de gayet bayağı bu renkten koyarak bu şekle getirebildim. Sarı gibi bir şeydi yani yeşile de yakındı. Evet. Şimdi sizler için bununla oynayacağım. Güzel sesler çıkacak. Umarım belki rengini değiştirebilirim. Şuraya bak ya. Çok fazla böyle patküt yani patlama sesleri çıkmıyor. Aman dikkat. Ama bence çok güzel. Hadi o zaman sizlerle beraber bu işi yapalım. Durdurmam lazım ama durduramıyorum. Şu şekilde nasıl? Sizce arkadaşlar? Şu şekilde nasıl? Arkadaşlar düşeceksiniz. Bence bu şekilde harika. Ay yeni açı buldum. Tamam. Evet. Ay çok güzel oldu. Şu anda çok hoşuma gitti. Evet. Şimdi sessiz kalıp bununla oynayacağım. Arkadaşlar ojeyi açamadım. Ojeyi açamıyorum. Açacağım. Açtım.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve isteklerinizi yoruma yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Böylece size de yardımcı olabilirim. Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın. Oyuncak Kızlar TV değil bu arada. Semanur Mert. Aşağıda göstermeyi bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar bir zaman öğrendim ama tekrar unuttum. O zaman hoşça kalın arkadaşlar.